Este gran curso de Robson Peluquero. Fueron dos grandiosos días, aprendimos teoría, práctica y muchas dudas se han aclarado de mi cabeza gracias a su gran explicación y a su equipo que nos enseñan detalle a detalle respondiendo todas nuestras preguntas. Oi, meus amores, finalizamos nosso curso prático aqui em Houston. Os resultados foram incríveis, vocês não têm noção de como os profissionais amaram todo o conteúdo que nós passamos aqui para eles. Foi um dia muito produtivo, dois dias, na verdade, teoria e prática aliados a resultados muito maravilhosos. Então, confiram mais nesse vídeo todos os megas loiros iluminados que os nossos amigos fizeram aqui em Houston, Estados Unidos. Um beijão! Hola, mi nombre es Elizabeth Chavarría, soy la distribuidora de Robson Peluquero aquí en el estado de Texas y estamos aquí para darle las gracias a todos los que asistieron al curso de Robson Peluquero, un curso máster en donde se aprendieron las técnicas de cómo llegar a platinados perfectos y de cómo usted puede adquirir esa decoloración deseada con todos. Entonces, los invitamos a nuestros cursos que se están organizando para el 2020, no se lo pueden perder. Hello, my name is Nelly Cortez and I'm here from Houston, Texas, and I am so excited because I'm here in Pasadena taking an intercourse with a Robson Peluquero that he came all the way from Brazil over here to show us his very good products that he has for us to take to our shops, to our business, so we can leave those blondes that the customers come in and wanting more from us. So he showed us many other products. He showed us the bleaching product, the CCRP product, and many other products like the toners and the luminous and the oils to leave the hair really strong and keeping the integrity of the hair without it falling and leaving those beautiful blondes. You want to be platinum? You need RP en tu salon.